Dison rodo hami Bapak Udam siatano hatubuan imana marsialalamai dinang majalo pasu-pasu par sedongan saripeo kamunak king imasian bagas joroni tuatai marhite-hite naposona disialani rodo hami Bapak Udam dok simatuam tepul tungpe songonon ulus naboi terbaik kami usuru donyan simatuamon naleketi tor tu borutero elatai nikuro taksi toro naleket ikon namora-ora itu toro nina basar hono musawoniku asa mora-morai naroaka persaulian tuhamu bah tohoro te naraku je tungpe songonon naboi terbaik kami tunglas maroamu ate borur elate asa dohono ma songon hata ni si tua-tua asa sa ni solu tinogu tu hortean ipasa tamian nunulo sotamu sesau meton selutna tu panggabian nang parhorasan. Jadi mulai ate ma di tuhatta mulai ate manang di dia perburi ajong jok ko iso longat tubuh bapak sa ulos ikot jong ko ba. Jadi di sororo kami marhite ko komuna siad dongat tubum narong di kota Batam dohot boru dohot bere na paling utama sian wilayah sada di silas ni rohami dohot rohami marlas ni roha manangyakon rumah tangga ni boru tau do helat taon anggia matong gabe rumah tangga sioloi Tuhan jala rumah tangga si tiruon asahatani na dua-dua madoron nami tuamu dinanaek pasahat ulos ima soko pita-pita nami tu amat tadi bata mardongat tangiang asa tubuan lala main na tubuan sikoru didolok ni purba tua tubuan anak matong hela nami dok boru nami dongan mumai sarima tua asa ni batik kok kujur ma di topi ni taripian manak tu dia biha motong mangalaka saitu sima dapat persaulian. Asa ni solu sa matubotian di tigaras upasa taman non ulos aka ulos holongon saya saat mamu tu panggabian saat tu parhorasan songonima hata siak kami hula-hulamu nadong di Batam molate pak dihita abang nami nadong di sektor Tiban songon sesuai anggaran rumah tangga manang anggaran dasar di kota Batam tapasado ulus nagajang dohot lasni rohata jadi di pasar Bapak udah kumajo anggaran rumah tangga ta gabe jala horas mak jadi ngasih kok berasa kita teh ini namanya